Khabang tao tei bosong chwng tini haini hai phaichok bai khe, Dal Bidal News haba nokni bwkhaktwi, yang khoroksa chini takhuk okra chini tamnai Da Sanjoy, Sanjoy ni bwna Da Sanjoy, bini sak sori belai kheno hamya, bohok phulijak. Omo wngkha, o kami wngkha Sutam Mura kami hwnjago. Hwnkhe tini borokni je sak sori hamyano phunuknani bagwi, hasteni Tiprasa lukurokno, mane lukurokni chubachu sanani bagwi tini social media ni bwkhaktwi ma nukjakha borok. Jaboni bagwino chwng tini borokni khuktwi khwnai nailainai. Tei bini bwsarok mangnwi tongo. Borok bo haino bini babuno nailaiwi mokolni muktwi yorwi tongbaikha. Belai kheno khairokjagwi bahai khe hamnai, borok twlangwi hamwinai, omo hai uansuk laiwi kap nainani mung sanglai tonglaikha. Tini bini khuktwino khwlai nainai. Bo sagradi, tara nini je sori hamya wngmani, buphuru simi wngkha, bahai khe wngkha, tamo wngwi wngkha? Achomsa leave kwsamani, ko 15 din hai rok se wngkha na. 15 din na? Abo se. Omo hai khe achomsa thong thong wngwi tongbaio. Kosko miliya, khubu khubuya, khibu khiya. Hai bohokno rwchwgo, bohokno rwchwgo chwng tongsu. Kunu sap saya bohok? Bohok bo le saya, kunu uya. Ang bohok bising bising borok a kuluk kuluk, kuluk kuluk, kuluk kuluk wnglaio. Khubu khubuya, khibu khiya. Khiya kono. Amo kunu cha thini da dos wngkha na tamo tong? Cha thani ya, ukobo. Ang sonography khlai naimani hinkhe khe ani liver kisisa damage wngkha hinwi sao. Oh, liver sa hamya wngna? Hinkhe tabuk o je bohok rok mane a je test khaimani yagulo, doctor rok tamo hinwi sa, omo hamnai da, hamwi thanai da hinwi sa tamo? Ang GB na doctor bai naijakmani hinkhe khe ani o bithi regular chai tongdi, hamwi thangano hinwi sao, nini abo normal se ko hinwi sao. Haini sata tamo khe o bohok phulinai phaimani, obo simi se kisa problem wngwi tongso ani. Omono khe hamna rok kunu sasa, mane o bohok phulimani. O bohok phulimani hinkhe khe nini abo gas wngkha, hinkhe kisa bwsao twi wngkha hinwi sao. Hinkhe bo khe sao doctor hinkhe khe kusu ta wanadi hamwi thangnani nini abo haini recovery wngwi thangnani. Bwswk somoi nangnai? Somoi bolte no buja nangno, 2 mas nangno, 3 mas da nangno, abo kunu guarantee rimaya. Hinkhe doctor khe sata regular o bithi chai tongdi. Haini sao. Hinkhe bini bithi bo chai naikha prai 10-12 din abo kunu poriborton hai wngya. Bo bithi mane doctor ni bithi da? Doctor ni bithi. Hinkhe bithi khe to kaham kaham phano samung nangya hai wngwi tongkha. Wngkho. Abo haino abo hai, abo haino abo hai. Amo haino amo hai tongkha na? Hwnkhe nwng a je doctor ni bithi chai tongmani yagulo kunu bonaji rok bo da tong chawi? Bonaji chajakya. Tangkha doctor simi sa simi sakha. Nini sao kisa do jaundice tongo hinwi nai. Hinkhe a jaundice bisingno tabuk chai tongo. Jaundice bithi chai tongo. To jaundice hamani yagulo khe tamo? Jaundice, amo jodi se jaundice pura clear wngkha hinkhe ang doctor naijagwi sinai ta. Khe nwng tabuk doctor naijakmani bwswk khoroch rok thangkha, hai khe bo naijaknani bagwi tei bwswk rok nangnai khe? Wngmani hinkhe to oro waisa naijago, oro waisa naijago, oro waisa, oro waisa khe waino. Borogo thangwi nai, wngmani prai. Baya baya horo prai. Ko rang bwswk thangkha abo to ang hisab khlaina rwngya. Hinkhe. Tabuk je baire to thanai na khe tamo biyang thanai mo tabuk. Ano khe sao. Tripura o hwnkhe twrwk twrwk swngnai hwnwi. Hinkhe khe baire o thani Silchoro thani, Silchoro hwnkhe khe doctor rok kaham kaham na. Nono kaham no, nono treatment khainai hinwi sao. Hwnkhe tabuk ang Silchoro thangna hinwi tong ta. Hwnkhe hisabo Tripura ni doctor rok oro hamya hinwi samani no kwlai khe tongo na? Ehe, Tripura ni doctor to sayo, ang se thangya ta. Hwnkhe khe tamo khe bui sabaio. Nwng Tripura ni doctor khe kisa slow hinwi. Toi hamya ta. Hwnkhe khe a Silchor ni hwnkhe khe abo hwnkhe khe logo logi no check khlainai, logo logi no bithi rok rwi rwo. Hwnkhe khe borok je tamo nang tamo nangya bebak no test khlainai borok sorinai, sorini check up khlainai borok naita. Hwnkhe je nini o bohok phuliya sini swkang, bomo hai tong ora mani puila bo? Aphuru kunu phano sile sijakya. Hwnkhe khe ang khe kisa mosola rok thokjaknai. Hwnkhe mosola, uko tok bukur twi phiyano waisa, pun katakuti waisa twi phiyano, wak bahan waisa twi phiyano, hai khe ma chajagwi tongsu, khe khe ba mosola bai ma jira rok, kubu rok, hai khe. Khe khe bari sai phai te. Omo kun buini nosto wngya na? Buini le nosto wng glak ang kha khai ta. Je doctor sama mote twi ta. Nini liver simi se kisa damage wng sio hwnwi nai. Chwng to saimano, je chuwak rok belai nwngkha khe basa basa liver rok thango, hai khe kidney rok thango. Amo hai rok kaigi rogo chuwak jokhe da nwng tamo? Main khe khe saijung suju. Wngkha chwrai rokno mai mui songwi charwnani, obonani, hwnkhe songte songte hwnkhe khe kisisa lerwi thango. Haikheno puasa swk rok na naharwi nai, o khali rogo nwngwi rwjago. Daily no, daily no nwng? Daily bolte no ko salsa rok baad rok wng ta. Salsa rok baad. Mane tabuk ek mas kathini salsa rok baad wngma twiya. Abo tei hai rok no khe main khe khe nwngmani khe kisa continue no nwngjakha kisa. Hwnkhe khe, jokhon ang kisa bari ma hai khe ang chuwak yakar rwkha. 3 mas hai wngkha tabuk chuwak yakarmani. Hwnkhe khe abo wngya kho, omorok bohok rok kunu, bohok rokni kunu obo wngya kho aphuru. Sisijakya hwnkhe khe. Hwnkhe o kisa ang le mui kothok chanai ba. Mui kothok chanai ba, o a tok bukur phano twi chajago. A thokni mui mang chajagwi tongsi hwnkhe khe bo. Atomsa lipsa bari phikhe tei. Hwnkhe no tabuk Tripura hasteni lukurokno nwng tamo kok kwcharna muchungnai? Je nini o sormung twi, tamo sormung twi? Tripura hasteni borokno ani Tiprasa rangchak rokno ang khuluma tei chibai yaphuru. Ang khe ani rang kwrwi suka, bike bui jaga jugu nokni mal ma rok bai no phalkha. Tophon se rang kulurwi maya. Doctor thangni hinkhe bo rang kwrwi. Abo, aborok phalwi se rang kisisa jugar wngo. Hinkhe khe aboni ani khajani Tiprasa rokno ang koijago. Norok ano jodi se khairogwi khoksa khoknwi phano jotono ang kwbangma sanjaya. Je norok yaphar twi yaphar kha hinkhe ba. Ang joto Tiprasa, ani khajani Tiprasa rokno ang hambai ma rwnai ta, hambai ma rw ta. Nwng je mai sori kwlai tongmani kamini neta omo hai rokno nwng bono sa. Ang himwi si maya, sai maya. Hinkhe khe neta. Tabuk nini mwnai song rok phano logi kwrwi diba tong? Tong phano. Mane khna phano yang suta borok rok hinkhe khe kisisa sartho horma. Abo hai borok haino ang khe ma uansugo. Mane chubachu khaya jak. Thik a? Hinkhe khe pa ano hamya rok hwnwi khna khe ba. Je ani o tongnai rok agi kwthai tongnai rok ang bai borok phainai ang bai kok rok phano sai tongo phiya bo. Rang, ang bongno rang ribo sanya. Ang kok sai tongphaidi, ang thong oro se kalai tongo hwnkhe ang kok rok phano sai tongphaidi, ang khe habai khe ma uansuk ta. Hwnkhe abo khoroksa phano phaiya. Iko chwrai rok tongo aswkno hwnkhe khe. Nini logi song khe kwrwi da? Bosor kaisa kakha. Bosor kaisa kakha na? Thwimani? Oh, tamo wngwi thwikha na? Bo hwnkhe stroke wngwi thwio. Stroke wngwi thwio na? Hothat se stroke wngwi nai. Hwnkhe bui khe hwno ha rwjago hwnwi nai. Bo mai serai phaidrop. Satung ni mai rai phaidrop na? Abo to satung rok na? Hwnkhe mai rainai phaikhe hwnkhe ang phone khlai horkha. Ang aphuru rubber ranani hinwi thangjak. Arunachalo. Oh, Arunachalo rubber ranani? Acha, acha. Hwnkhe khe ang aro thangwi nai sogwi doro siko. Salnwi ja saltham se wngkho. Hwnkhe ani bihikno waisa thwikha se hinwi khna sio. Loge loge phirogwi ma phaikha. Lama lamtwrwng ang chawi maliya, ani kabui se ma paisio. Tabuk nini bihik thwimani 1 bosor se kakho hai diba. Tabuk nwng se hai wngwi tongkha khe to teibo mane bwkhao teibo dukhu nangna kokno hai diba. Main khe hwnkhe ani chwrai mangnwi. Oh. Bo hor rogo muktwrwi thangya. Chwrai rokno mwkhang naharo. A kabo. Oro tao chwrai chini chikon. Bono sabo. Ang jodi se khibi kwlangkha khe bono sabo twi duknai. Sabo ba sa rwkha. Sabo kha rwkha. Oro phuru wng thangwi nano bwsarok. Hai nana se khe wan wngnai. Somoi somoi khe ma kabo. Hwnkhe khapang takhuk tei bosong belai kheno bwkha dukhu nangjak bini sori bai khe hamnai tei bini bwsa khoroknwi bongni future no bahai khe hamrwi charwi kwlang manai belai kheno uanajak. Tai se 1 bochor se kakho je bini logisong langma sasui thangmani. Phiyaba tabuk bini sak sori se hamya wngwi tabuk bobo langma chona digi o sogwijak. Abono tabuk Tripura hasteni lukurok tongmano omo hai je sori hamya wngwi tongnairokno chubaui mankha khe. Phiyaba bono kharwya phano je bini bwsa khoroknwi bahai khe chanai, sabo nainai bono tabuk je bo langma choi thangkhe. Obono twi phano norok borok khoroknwino phano khairoknani bagwi Tiprasa lukurok chubakha hwnkhe belai kheno hamnai. Hwnkhe tai bo wngkha chini Tripura hasteni rwchap kwrwng chini borom gwnang Chiru Kumar hwnkhe khe jotono sinio, o hayung ha kotor chwngsarwi agi rwchabwi thangnai, bobo tabuk langma choi thangjak. Hwnkhe aboni bini bwsarok, bini bwsano kwlaio bo tabuk, hwnkhe bini bupha bo langma choi thangkha, hwnkhe tabuk bobo ahaino digio sogwi tonglaijak. Hwnkhe aboni bagwino tabuk Tripura hasteni lukurok borokni nukhungno chubakha hwnkhe ba belai kheno hamnai. Hwnkhe tei tamo sana tongkho? Abono ani kok Tripura hani ani Tiprasa takhurok. Ang koijago. Kisisa khoksa khoknwi phano chubajabaidi. Jotono. Hwnkhe nokni hamari mankhe se. Ang nokni hamari bai se ang doctor naijagwi phainani doctor kaham. Hwnkhe khe abono jotono kisa kisa phano chubabaidi khoksa khoknwi phano. Ang rang kwbangma sanya khoksa khoknwi phano rwbai rwbaidi. Hai hwnwi ani Tripura hani ani Tiprasa takhuk bukhuk bongno koijao. Hwnkhe ani o chwrairokno bongni bhobishyot bahai wngno abo jang khe tabuk uanai tongo. Uanai tongo. Horo bo muktwi thaiya. Chwrairokno nukha khe bwkha. Omo je twi tongmani, koi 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 omo tam thejak, omo tam thejak omo. Omo hwnkhe o khiya hwnwi nai. Khinani bagwi bonaji thainamani. Bonaji. Hai. Sa theka kana mo latrine khayo na. Hai le. Moso bwchwlwi khairok ya tamo. Moso bwchwlwi kwrwi. Hingkhe hai le miyani simi themani. Hingkhe loge loge na horono pas soibar ma khikana. Mutri se thangliya. Paisa ni hai kana aikha. Hingkhe ta poino mutri maya. Mutri maya na? Abo hai wngwi tongo ang. Onek kosto o. Tabuk, tabuk tongthokya. Tabuk tongthokya na. Hama rok kaham khe nai de ma? Hama bo aswk kaham khe nai maya. Kaham khe nai maya na? Kok saphuru hwnkhe khe lengo. Ye kok saya hwnkhe khe hama kaham khe nasai tongwi mano. Himwi rok le ma rok man? Himwi mano. Himwi mano na? Himwi man phano. Bo yakung yang twi chuchujak ba. Hingkhe yapha borogo wngkha sao. Hingkhe aswk himwi maya ta. Hingkhe ani o baranda rogo no twrwk twrwk himwi ma tongjak ta. Hingkhe baba chani hingkhe khe bachama tongwi maya bo hai hirugo. Haikheno bisingno phaina bai chwng gulum samna phaio. Abono. Emne nwng agi tamo khlai tongmani na je nini a sori kaham phuru ta? Ang rubber rao aphuru. Rubber bai tongmani ta na? Rubber rao. Hingkhe onyo samung ma hingkhe ba. Onyo samung khlaio har laigana rok tana hingkhe ba laigana tanwi o tula tanwi o. Iyo bai khe chai tong ta. Omo hai wngmani koi din se kaham tongma? Ko 15-16 din rok wngmani. 15-16 din se na? Mane achomsa wngwi thangkha ta? Achomsa wngwi thangkha. Mosala jinis chao ang le. Wngkho tok bukur phano chakha. Twi bai twi mosala rwi songkha. Thokni mui mang. Thokni mui sero jwk mai se. Hingkhe ang mo hai wngmano hinwi nai. Uansukmaya, bari phaino hinwi. Oro se bui sao nini kisa liver se dus wngkhana. Naijak di hinwi nai. Hingkhe khe nokni gas cylinder phalkha, mobile phalkha. Hingkhe khe tai khorok nokni kisa misa manwi phalwi nai. Ko buina rogo kisa halwa solok nai nai 14-15 hajar karwi nai. Kisa obo khlainai. Talangwi nai sonography rok khlaikha. Thwi porikha khlai rwkha. Thwi porikha simi se waini khlai rwkha no. Tamo khe doctor khe sao, nini thwi bo clear tongo. Iko nini sugar bo kwrwi. Hinkhe khe ekmatro nini thwi simi kom hinwi sao. Abo shokti kom wngwi thangkha ta. Shokti kom wngkha ta na? Hinkhe thwi, o thwi komni bagwino ang buko mai thwi chai maya, chaibo khoroknwi khoroktham. Hinkhe chaibo khoroknwi khoroktham. Nini chwrai o khoroknwi na tei kwrwi khna mane okra ma hai rok? Masa class 4 o porio. Taklai khe tei masano borti khlai rwo class 1 o. O khoroknwi na o? O bwrwi mangnwi. Acha, hwnkhe o kamini mung? O kamini mung khe Sutarmura Bindaram Thakur Para. Bindaram Thakur na? Hwnkhe nini sinimung rwgwi? Ani sinimung hwnkhe to Sanjoy Debbarma. Babuni bumung hwnkhe to Chiro Kumar Debbarma. Ang no bini bwsajla okra. Nini number rok bwswk wngkha na? 48 rok kaikha. 48 na? 48 kaikha. Hinkhe o Aadhaar update khlai phuru boyes kom ri ri kha tei. Hinkhe khe ba. Aadhaar khe tabuk. Aadhaar khe kom wngwi tongkha. Kom wngwi tongkha ta na? Tei o I card rogo hinkhe khe kwbang. Abo khe thik thik. Aro hinkhe khe 48 se kakha hani. Hinkhe nwng tamo sana muchung nini babu tei? Babu le sori hamya hinkhe chini rang puisa bo kwrwi lukun thani kisa chubachu mara mara hinwi hwnmani ta hinkhe. Chubachu mara mara na? Nini school o porikha? Porio. Bo class porikha? Class 4 o. Class 4 o. Bo school o? Sutarmura High Secondary School. Sutarmura High Secondary School na? Tei nini babu omo hai sori hamya wngwi tongmani koi din rok kakhana? 15-16 din kakhana. Nini ama kwrwi na? Nini ama thwiphuru nwng bwswk rok? Ama thwiphuru ang oswkno. Class 3. Nini mung khe? Korobi Debbarma. Korobi Debbarma. Jumi Debbarma. Bo khe school o porikha? Pori. Bo school o? Ang porima jagano. Bo class o? Class 1 o. Class 1 na. Tei nwng tabuk nini babuno hamrwna bagwi lukurokno chubachu sana ta na? Tei khabang tabuk tei bwswk obono je bini bwsarok lukurokni thani o chubachu sanmani, bini babuno bahai khe hamrwi manai. Boro doctor kahamo twlangwi phunuknani bagwi borokni khoksa phano tabuk rang kwrwi khe yaphao. Pura mal mata nukhungni je tong kwrwi bebak phalbaikha. Jaga simi je nokthai jaga simi se phalna bagwi tongsu. Omo hai mane somosya o kwlai laijak. Hwnkhe abono Tripura hasteni lukurok borokni bank account hai khe ba Google Pay, QR code omo hai rok chwng ri rwnai chini news ni bwkhaktwi. Hwnkhe taratari borokno chubai mankhe ba bini langma tei waisa recovery hai khe ba tei waisa thangwi phaina hwnwi ang uansugo. Tini mangpili amswk nai chini jotono.